השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי בכל אשר בו. אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצער. לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ. ישפוט הבל בצדק, ויאמין באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous, and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנאו שמנפשת חסידי יד לשם יצילי אור זרו על הצדיק ולשי לב שמחה שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו מזמור שירו לאדוני שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו ימינו וזרוע קודשו הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים גילה צדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו איי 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 הגיעו לאדוני כל הארץ פסחו ורננו וזמרו אמרו לאדוני בכינור בכינור בקול זמרה בחצוצרות בקול שופר הריעו לפני המלך אדוני ירם הים ומלוא ויושבי באי נהרות נמחה וכף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט הבל בצדק ועמים במישרים לי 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 Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God the Holy One. Moses and Aaron amongst God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you, and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu ניתן אל נושא היית להם ונוקם נגלותם ורוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך קודשו
כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue on page 20 in Sidur Sim Shalom, 21 in Lev Shalem, and 260 in the old Lev Shalem, in the old Sim Shalom, I'm sorry. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנעילים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחג הקודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, קירים אדוני, על מים, על מים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את עזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון בסיריון, כמו בן רעים, כמו בן רעים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחסוב יערות, ובהיכלו כולו מקבות, כולו מקבות, כולו מקבות, אדום על המבול ישב, וישב אדוני מלך העולם, אדוני עוז ועמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. Lecha Dodi likakala, Bnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likakala, Bnei Shabbat nekabela. Shamol v'zachor b'diborecha tishmiyanu, el ha'meuchad Adonai echad u'shemo echad, v'shemu letiferet v'litchila. Lecha Dodi likakala, Bnei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat v'chol b'neilcha, ki mekorcha berachamei rosh mikedem lesucha. סוף מעשה במחשבה תחילה, lecha Dodi likakala, Bnei Shabbat nekabela. מקדש מלך מלוכה, קומיצי מתוך אף חרב לך, שבת במקבתה והוא יחמול עלייך חמלה. lecha Dodi likakala, Bnei Shabbat nekabela. התנערים מעפר ומילים שבגדי תפארתך, מיד יד בן ישי מת הלך מקרבה אל נפשי גאלה. lecha Dodi likakala, Bnei Shabbat nekabela. התעוררי כי באורך קומי, אורי שידברי כבוד אדוני עלייך נגלה. lecha Dodi likakala, Bnei Shabbat nekabela. לא תפושי ולא תיקח דמעה, תשתוקי ומתהמי בך יחסו עניי בני מתה, יראתי לה. lecha Dodi likakala, Bnei Shabbat nekabela. והיו למשיסה שוסייך,
ורחקו כל מבעלייך, יסיס עלייך אלוהייך, ימסוס קטן על כלה, לך דודי לי הכלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לי ככלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בלם, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני ים סגולה. בואי חלה, לך דודי לי ככלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות באדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, מלא עשור עלינו, ומלא היגיון בחינוך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות אדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. ושימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רננה, גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות אדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. Palapanonis geshetolim beveit Adonai bechatzot Eloheinu yafifu odinu vun beseivat Deshenim verananim iyoleati ki ashar Adonai zuri velo avelatabo Adonai malach gerut labesh Lavesh Adonai Ositazar Aptikon Tekel Baltimore Nachon Kisachar Meaz Meolam Atad Nasmerot Adonai Nasmerot Kolam Isnerod Ofyam
מקולות מים רבים אדירים מספריה אדיר במרום אדוני אלותיך נאמנו מאוד בביתך נא בקודש אדוני לעורף ימים. Chavirim will pause at this point to reflect for a moment or two on this week's Torah portion. Part of the description that we have in this week's parasha includes the final preparations of the Israelites as they prepare to leave the foot of Mount Sinai, where they have been for almost a year, and begin their journey towards the promised land. Please remember that at this point, the Israelites are expecting a relatively short journey from Sinai to the southern border of the promised land, followed by entry and conquest. All of the events that ultimately result in the Israelites being punished to wander in the wilderness for 40 years doesn't happen till next week's Torah portion, which means that at this moment, there's a certain amount of eagerness, excitement, anticipation as they are about to set forth on this very significant journey. And part of the description that is given is that the cloud has descended from Sinai and taken up a presence hovering over the Mishkan, over the tabernacle, and this luminous cloud has within it a fire that burns and is visible at night. So during the daytime, it looks more like a cloud, but at night there's something luminescent within it, so that it is permanently visible by day and by night. And it is that the Israelites will follow as they begin their journey and continue their journey through the wilderness. Our teacher, and there's a passage in that section that says, "Kain yeh tamid ha'anan yechasenu umareh esh laila." It emphasizes that the cloud will cover it, and that there will be an appearance of fire within it by night. And the phrase that catches the attention of our teacher, Rabbi Yisrael Nissenbaum, is "Kain yeh tamid," so it will always be. Right? I think the intent of the text is clear, that this is the way it will be as the Israelites are traveling through the wilderness. However, our teacher, Rabbi Yisrael Nissenbaum, takes it in a perhaps meta-literal way as saying it will always be like this. And so his comment is that God is promising us that this will be an eternal truth, that when there are times when it feels like the dark clouds are enveloping us, that there seems little light on the horizon, and not even a spark of hope peeks its way through, please remember, he says, that the promise here is that, in fact, even in the midst of great darkness, there will always be an expression of divine fire, divine light, that emanates even in the darkest of moments, and that we can have confidence and faith and trust in God's help and support going forward. And that, he says, is how this verse becomes not just an expression of confidence for the Israelites as they begin their journey, but it is an eternal message for all of us as we go through our journeys in life and face, and then with the divine assistance, overcome the challenges we encounter.
Okay, Chavirim. Let me just do another quick head count. Oshiyat Mecha, Uverechet Nachlatecha, Reim Minaseim. I have plenty here, Rabbi. You have what? I have plenty here, however many you need. Okay, well, tell a few more people to crowd in behind you, and we'll be able to do Kaddish D'Rabbanan. Yes, here you go. Okay. Rob, come in here. Pick up at least on the bus. Hi, Rabbi. Hello. Okay, so we will continue on page 27 in Siddur Sim Shalom, page 38 in Siddur Lev Shalom, and hold on a second. In the Order Sim Shalom, it is page 274. So let me invite you to rise. Noah, you can sit if you want, and we'll continue with Kaddish D'Rabbanan. Yitkara v'yitkara Shmei Rabbah. Yama divra kutei v'yamlich malchutei. V'chai echon v'yom echon v'chai l'chol Beit Israel. V'galav v'zman kariv v'imru amen. Yehei Shmei Rabbah mevarach la'alam ramei amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'al v'yitrolam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalah shmei kudsha brichu. La'ela min chod b'chata v'shirata. Tush b'chata v'nechemata. Ya'amiran b'yamah v'ramein. Am Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidei v'al kol Talmidei v'al kol man da'askin b'oraita diva atra adein v'diva chol atar v'atar yehei lahon alachon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arichin umzona v'vicha u'forkana min karam avohon divishmaya v'imramein. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imramein. Oseh shalom mimromav u'brachamav yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Chavirim, you may be seated. And before we conclude with Shalom Aleichem, how's the weather in Colorado? Just kidding. Just kidding. Cantor Shalom Aleichem, please. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon. Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem Leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Barkuni Leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzeidchem Leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom V'orach. Good Shabbos, everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, everybody. Shabbat Shalom. Shabbos. Shabbos.